Icya mbere novuga ni uko twobanza gushimira leta y'u Burundi yo yama yatunganije iki gikorwa c'indwi yahariwe gukinga no gutegekaniza bene gihugu biciye mu mashirahamwe yo kuvuzanya, kuko ni igikorwa twatanguye mu 2017, kandi uko umwaka utashe iki gikorwa kiratunganywa kikaba. Aha rero niho twavuga tuti akamaro bigirira amashirahamwe yo kuvuzanya, bikagirira n'umugambi wose wo gukinga no gutegekaniriza akazoza, nuko nk'uko leta ibisaba, nuko umunyagihugu wese yokingirwa kandi agategekanirizwa, na cane cane abigizemo uruhare. Amashirahamwe yo kuvuzanya rero ni amwe mu mashirahamwe atuma umwenegihugu agira uruhara mu mugambi wo kwitegekaniriza no gukingira ivy'amagara yiwe. Kandi turiko turavuga yuko vyoshikira umunyagihugu wese, birumvikana yuko aya mashirahamwe yo kuvuzanya atuma abenegihugu batari bake ashwira hose. Nobabwira yuko nko muri 2017 ntitwari dufise amashirahamwe arenga 60, ariko uno munsi amashirahamwe ashika 108 ari muri rwa runani. Urunani yakoze urunani runini rutuma yose aja hamwe kugira ngo ashire inguvu hamwe mu runani twita Konamisi, ruhuza izindi nani z'amashirahamwe yo kuvuzanya. Ako rero akamaro vyagize, kuko vyatumye amashirahamwe akwira mu gihugu cose. Akandi kamaro vyagize nuko murabona mu nama nk'izi n'ibikorwa bica bikurikira mu ndwi, bituma abantu bahanahana ivyiyumviro, bakaja no mu gihugu bakamenya uko aya mashirahamwe atunganijwe, uko ariko arakora, kugira ngo ivyiyumviro bivuyemo bishobore gufasha abajejwe gufata ingingo bashobora gufata canke ibindi vyiyumviro bashobora gushira mu migambi ya leta yo kugira ngo umunyagihugu koko akingirwe kandi ashobore kwiteganiriza kazoza. Muri make n'ivyo bintu bibiri tubona dushikako. Nk'ubu murabona uno munsi yari inama yo gutanguza indwi, ariko ejo aho bukera tuzoba turi mu ntara ya Bubanza kugira ngo tugendere amashirahamwe ari hafi ngaha ya Bujumbura. Ngira ngo igitoro nico catumye tutaja kure, ubundi twahora dukwira igihugu cose, ariko ejo tuzosimbira i Bubanza, mu ndwi iza naho dusimbire i Gitega, kugira ngo turabe koko ayo mashirahamwe uko yifashe, uko akora, n'abenegihugu bayarimo tubatera intege.